Ako neko ne želi da pretrpi tjeskobu, neka onda ne traži blagodat. Zašto tuguješ, zašto očajavaš, zašto iznemogavaš, zar tako lako odustaješ od borbe? Evo, Bog je dopustio demonima da te malo proviju kao pšenicu, Sveto evanđelje po Luki, da vidiš gdje se nalaziš, da bi se pokazala gordost i da bi se smirilo tvoje srce, da bi naučio šta je čovjek i poznao samoga sebe, da bi sastradavao sa grešnicima i da ih ne bi osuđivao. Kako ćeš upoznati slabost prirode ako te vrane ne probude? Kako ćeš naučiti umjetnost nad umjetnostima i nauku nad naukama ako preslatki Isus ne umanji svoju blagodat? Sada se učiš toj umjetnosti. Sada imaš nagradu. Sada pokazuješ da voliš Hrista, a ne onda kada je prisutna blagodat. Kakvu ćeš svoju vrlinu pokazati ako postoji blagodat? Ona tada sama o sebi uzvikuje: Ava, Oče. Blagodat priziva darodavca blagodati ovako: kome može razlučiti od ljubavi tvoje, Isuse moj? To posredstvom telesnih usta govori blagodat kao sila koja se nastanila u tebi, a ne telo. Kao što i đavo imani i proklinje i huli posredstvom čovečjih usta. Telo ništa ne može da učini bez blagodati. Kada nema blagodati, telo, to jest plot, se odriče Isusa. Oglašava se petao. Prisjeća se Petar, gorko plače i vapi: sagreših, međutim, ponovo se skriva u gornju odaju. Plaši se Judeja. Srce mu bije kao srce miša koji osjeća da je napolju mačka. Sa tobom, kaže, čak i ako treba da umrem, neću te se odreći, tako govori kada je tu Hristos. A kada se Hristos udalji, 3 puta ga se odriče. Sveto evanđelje po Mateju. Vidiš li, dakle, shvataš li kolika se tajna krije u ovim rečima? Hristos nas zastupa u Duhu Svetom. Zbog toga, kada on dođe, postajemo besednici. Ribari postaju učitelji, a bludnici celomudreni. Lopovi više ne kradu. Svi se kaju. Ko je sve to učinio? Jedini sveznajući, dobri upravitelj, najslađi Isus, jedina ljubav. Kada će čovjek razumjeti čovječiji bol? Kada i sam bude stradao, kada prođe kroz isto, tada će shvatiti i razumjeti bol drugoga. Inače je surov i nikoga ne sažaljeva, osim ako je dobar po prirodi. Ali sve to što je od prirode ne zaslužuje ni čast ni beščašće, a podvizi i padovi pripadaju namjeri. Kako bismo se, dakle, poučili toj sveznajućoj nauci, ako nas i kušenje ne bi provejalo kao pšenicu? Jer kada bi otišla blagodat, ne samo ti i ja, nego ni sveti apostoli ne bi bili apostoli. Kako bi glineni sasud mogla da zadrži vodu ako ne bi bila ispečena u ognju? Bog hoće da nas učini takvima kakvi su borci u teatru ili lopta kojom se igraju. Uzdižete na nebesa,
pokazuje ono što oči ostrašćenog čovjeka ne videše i uši obuzetog zemljim brigama ne čuše. Iako nimalo nisi sagrešio, okreće list i baca te u paklene dubine. I raduje se kada te vidi kao borca koji ratuje sa čitavim pukom demona. Ostavi mene i uzmi kao primjer Pavla. Nakon što se uzneo do trećeg neba i video i čuo neizrecivo, ponovo je zavapio. Dade mi se žalac u telo. Tako čini krepki silom dok ne sazna čoveka, to jest da bi se ovaj uzdigao i sozercavao, da bi sišao i borio se, da bi se i prema jednom i prema drugom odnosio kao prema običnom. Da uobičajene promjene ne bi ostavljale traga na njemu. I jedno i drugo je, kaže ti on, radi mene. Ti dakle ne želiš da patiš. Onda nemoj očekivati ni da se uzvisiš. Ako neko ne želi da pretrpi tjeskobu, neka onda ne traži blagodat. Prema tome, oduzeo ti je blagodat zato da bi ti postao mudar, ali će ona ponovo doći. Neće te napustiti, to je zakon Božji. Međutim, ponovo će otići, ali će ponovo i doći. Ti samo nemoj prestajati da moliš za nju sve dotle dok te ne učini savršenim. Poznato je da ako ostrašćeni poučava drugog ostrašćenog, blagodat odmah odlazi od prvog i on pada u to isto, jer mu se ta dužnost, to jest poučavanje, ne daje pre, pod navodnicima, delanja. To međutim nije jedini razlog zbog kojega te Bog napušta. Čak i da nije došlo do toga, blagodat bi se neminovno udaljila u tom periodu. Zar se ne sjećaš šta sam ti rekao na početku? Ono što mi govoriš sada, želim da čujem da govoriš nakon 4 godine. Ponovo pročitaj prva pisma i vidjet ćeš. To je nepromenljivi zakon Božji. Nakon 3, 4 ili ređe 5 godina, blagodat se udaljuje da bi izvežbala onoga kod kojega je bila i da bi ga, ukoliko on to želi, učinila mudrim. Ne tuguj, to je zajednička čaša. Pažljivo pročitaj o svetom Andreju, Hrista radi i rodivom, i vidjet ćeš šta je on govorio kada mu je Hristos dao da okusi gorčinu. To je za sve nas, svakome po meri. I zato trpi lanac Hrista tvoga. Čvrsto zatvori usta i ne izgovaraj ni reč. Nađi u sebi snagu govoreći: što si tužna, dušo moja, i što si žalosna. Zašto se žalostiš, dušo moja, i zašto tuguješ? Ništa zlo se nije dogodilo. Hristos se malo udaljio, ali će ponovo doći. Malo će oklevati, želeći da te nauči trpljenju i smirenju. Svetitelji su toliko trpeli. Zar ti ne možeš malo da pretrpiš domostroj blagodati? Tako govori svojoj duši i ne očajavaj, jer se kušac raduje kada vidi da tuguješ i da te obuzima sramotinja. Kada blagodat dođe i ode, i kada ponovo pristupi i udalji se, naučit ćeš se ratovanju i to neće ostaviti traga na tebi, nego ćeš radujući se govoriti: ispitaj me, Hriste moj, i oprobaj me kao srebro. Tada
duboko puštaš korene kao stablo, čiji koreni bivaju dublji ukoliko vetar snažnije duva. A Bog mi je svedok da sam u najvećim iskušenjima našao najveću utehu. Budi dakle odvažan i krepi se u Gospodu, trpeći iskušenja, a blagodat će ponovo doći.